Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa, wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ala sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi man tala umruhu wa kathura amaluhu, wa syarrun nasi man tala umruhu wa qalilun amaluhu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, sadhâjâna para sesepuh, para tokoh agama, para tokoh masyarakat, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin jajaran pengurus Nahdlatul Ulama, baik Suriyah maupun Tanfidziyah, tingkat MWC maupun ranting. Beliau yang saya muliakan, Bapak Haji Rahmatullah, mewakili segenap jajaran pengurus takmir Masjid Nurul Huda. Sè dâlem kasempatan è lagghu sa'at samangkèn mabâdâ acara peringatan Maulidin Nabi yang diadakan oleh warga sekitar masyarakat nèng areal ka'dinto sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Pejabat pemerintah, kepala desa maupun pelaksana tugas, PLT, dâri Dhisa Dhâbuwân beserta sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, rekan-rekan Jam'iyatul Hadrah, bân sadhâjâna para hadirin, bhâghus ajunan sè bâdâ nèng è dâlem masjid maupun sè bâdâ è lowar, sè sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin. Para rabu, para jamaah, kaulâ sa'at samangkèn sareng ajunan bâdâ nèng è tanggal 12 Rabiul Awal. Ini bulan sebelum Arab jahiliyah mengenal datangnya agama Islam. Orèng Arab ka'dinto ta' pernah ngaonèngè keistimewaan bân kaagunganna bulân Rabiul Awal. Manabi bulân salaèn Rabiul Awal, akantha bulân Safar, orèng Arab jahiliyah sebelum dâtengnga agama Islam ka'dinto ampon amolja'aghin dâ' ka sè anyama bulân Safar. Aropa ponapa kamolja'anna sè èlakonè sareng orèng Arab jahiliyah? Berupa mencegahnya mereka untuk melakukan keluar rumah dan mengadakan acara-acara besar, karena èangghep bulân Safar ka'dinto bulân sè bânnya' matoron panyakè' bân matoron bâlâi. Sehingga nalèkana Ghustè Kanjeng Nabi èlahèrraghin, Ghustè Kanjeng Nabi ngobâ nyama ka'dissa' kalabân sebbhutan Safarul Khair. Bulan Safar yang banyak membawa kebaikan dan barokah. Saka'dinto jhughân nalèkana orèng Arab jahiliyah sampai di bulan Dzulqa'dah dan Dzulhijjah, mereka melakukan amalan ibadah mereka, melaksanakan haji, sekalipun hajjina ta' sami sareng haji sè èbhâkta sareng syariat agama Islam. "Yatufuna haulal Ka'bah uryanan." Orang Arab jahiliyah ketika sudah bertawaf di sekeliling Ka'bah, mereka dengan keadaan telanjang, lakè' binè' akompol, bernyanyi-nyanyi, bergembira, bersorak ramai, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala tegur mereka di dalam Al-Qur'an, "Wa ma kana salatuhum 'indal baiti illa muka'an wa tasdiyah." Sekali-kali tidaklah mereka beribadah, melainkan mereka beribadah dengan tepuk tangan dan suwit-suwitan. Saèngghâ nèng è masjid saos, mètorot dhâbuna para ulama, tidak diperbolehkan kita bersorak ramai, ta' kèngèng suwit-suwitan, otabâ polè masjid dijadikan sèttong tojjhuwân sè bânnè kaangghuy tojjhuwân taqarruban ilallah. Ketika datang bulan Rabiul Awal, Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin memuliakan ini bulan. Bânnè karna bulânna sè mapan, bânnè karna bulânna sè istimewa, tapè bulan Rabiul Awal menjadi istimewa karena dilahirkannya sosok manusia yang istimewa, èngghi ka'dinto Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah pilih bulan Rabiul Awal sebagai tempat bulan kelahiranna Ghustè Kanjeng Nabi, karena seakan-akan Ghustè Allah cè' terrona amolja'aghina Ghustè Kanjeng Nabi, ta' èpangampongnga kalabân kamolja'anna Al-Qur'an yang diturunkan di bulan Ramadan, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Allah Subhanahu wa Ta'ala cè' terrona amolja'aghina Ghustè Kanjeng Nabi, ta' èlahèrraghi nèng è bulân Muharram, ta' èlahèrraghi nèng è bulân Dzulqa'dah, Dzulhijjah, karna nèng è bulân ka'dinto Allah ampon amolja'aghi dengan istilah Asyhuril Hurum. Allah Subhanahu wa Ta'ala nalèkana nyèpta'aghi 12 bulân dâlem sataonna, "Inna iddatasy syuhuri 'indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum." Namun Allah ingin menjadikan spesialis, Allah ingin menjadikan keuntungan dan kebesaran bagi umat Islam. Nalèkana dâpa' nèng è bulân Rabiul Awal, pabhunga pajembhâr, karena Allah mengkhususkan bulan Rabiul Awal dengan keistimewaan lahèrra panutan kaulâ sareng ajunan, sanjungan kaulâ sareng ajunan, kekasih kaulâ sareng ajunan, Sayyidil Wujud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèla dâri ka'dinto maka hadirin para rabu, para jamaah, aponapa ma' sabbhân taon nalèkana è bulân Maulid, ommat Islam ka'dinto padâ mabâdâ ngalaksana'aghi peringatan Maulid Nabi? Jawabanna para rabu, para jamaah, karena sè èperingatè manusia yang kita rayakan kelahiranna, ngaghungè pangrasa cinta, emba, mèkkèr dâ' ka nasibbhâ kaulâ sareng ajunan selaku ommatta. 40 arè sebelum Ghustè Kanjeng Nabi wafat, beliau sempat mendatangi areal pekuburan di kota Madinah, asmaèpon pekuburan Baqi. Manabi nèng è kota Mekkah, kuburan Ma'la. Manabi nèng è Madinah, kuburan Baqi. Moghâ-moghâ sè ta' dâpa' barokana Maulid Nabi èparèngana kasempatan, walau marratan fil umur, sekalipun hanya sekali dalam hidup. Ya Allah, Allahumma la tawaffani illa ma katabta alaina ziyaratah. Ya Allah, jhâ' dhâbu' nyabâ ka'dinto, Ghustè, angèng ajunan ampon mastèyaghi dhâlem kaangghuy acabis dâ' kadhuwâ tana soccèna ajunan, Ghustè. 40 arè sabellunna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto wafat, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto entar ka areal pakuburan Baqi. Di waktu malam beliau keluar dari rumahnya, diikuti oleh sebagian sahabat-sahabat yang mendampingi, bâdâ neng è bingkèngnga. Kemudian Baginda Rasul ketika melihat kuburan ampon nampa', beliau mengatakan, "Asytaqtu li ahbabi." Aku sangat merindukan untuk segera bertemu dengan kekasih-kekasihku. Manossa nèka manabi ampon paddhâng aromasa para' matè nèka, tandhâ-tandhâ min simatil mu'min, tandhâ-tandhâ orèng sè iman nèka, biyasana èparèngè kasempatan untuk mendapatkan husnul khatimah. Bâdâ obâna odi' nèka. Mangkana kaulâ bi' sampèyan nèka kodhu pangrasa. Alhamdulillah, ri'-bâri' molana sabulân sè tapongkor, bânnya' orèng padâ tako' ka matè. È compo' nèka bânnya' orèng tako' ka matè, Pak. Karna sabulân sè ghi' buru nèka, satanèyan nèka papètto', bâbellu', siaran masjid ta' bu-ambu, langghâr ta' bu-ambu. Memang demikian Allah ingin memberikan peringatan. Aponapa? Sabâb bâdâ manossa nèka sè ta' mampan diberikan nasihat dengan ayat Al-Qur'an. Ada sebagian manusia yang keras hatinya, tidak bisa menerima kebenaran dari sunnah-sunnah hadis Nabi. Ada sebagian manusia yang keras hatinya, tidak mudah untuk mendapatkan nasihat-nasihat dari orang lain. Orèng sè seppowan aparèngè nasèhat, ngoca', "Neng-enneng ra bân jhâ' wa-matowa." Sè ngodâ'ân aberri' nasèhat, "Neng-enneng, Cong, bân ghi' na'-kana', ta' tao apa." Bâdâ manossa sè nga' ghânèka. Mèlana ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Cukuplah kematian suatu saat akan menjadi nasihat yang paling mantap kepada dia. Anapa? Al-Qur'an ampon ta' bisa ngobâ odi'en, hadis ampon ta' bisa mateppa' atèna. "Tsumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarati au asyaddu qaswah, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhul anhar." Dan sesungguhnya sebagian dari kalangan manusia ada yang mempunyai hati sekeras batu, bahkan lebih keras daripada batu. Karena batu itu walaupun keras, masih ada yang namanya cerita batu itu mengeluarkan air yang jernih, yang bersih, memberikan manfaat kepada orang lain. Kèng bâdâ kalana manossa nèka karena atèna lebih ghâli tèmbhâng bâto, sobung manfaat ka orèng laèn. Mangkana alhamdulillah ri'-bâri' molana nèka, capo' virus-virus sè umum ghâruwa padâ tako' kabbhi, Pak, matè, Pak. Duh, ya Allah, innalillah. Malao' tadâ' rè. Arè biyasana malao' tadâ' rè biyasana ta' ambu siaran jârèya. Ajhâlân dâ' jârèya marèna nèko. Sehingga cara-cara ri'-bâri' molana jauh di luar akal, tèkor. Tatangghâ compo' nèka, dâri sangkèng tako'na ka matè, pas ngobbhâr kampowan è adâ'na bengkona, Pak. Èpaowa' kampowan, abu'-lèbu' nèka. Ghâbây napa sampèyan, Bu, nè ngobbhâr nèka sampèyan? Malè malaèkat maot ta' patè anu, ra, ta' patè titis, malè bâk posang nyarè roma-roma laèn, jhâ'. Allah, jârèya malaèkat jârèya lebbi canggih ètèmbhâng kornet sè anyama nyarè GPS data nèng HP, Bu. Kèng karna jhâ' tako'en abâ' nèka matè. Lha, manossa nèka manabi ampon ètakdir sareng Ghustè Allah ngaghungè predikat husnul khatimah, biyasana bâdâ obâna karèna omor sè bâdâ nèka dhâddhi jân mapan odi' nèka. Sehingga Ghustè Kanjeng Nabi nèka entar ka asta nèka, entar ka pakuburan Baqi' nèka pas adhâbu, "Asytaqtu li ahbabi, kaulâ nèka cè' kerrongnga terro tatemmowa bi' kakasè-kakasèna kaulâ." Sahabat sè ngèrèng bâdâ è budi nèka pas mator, "Ya Rasulullah, awalasna ahbabuka?" Ajunan ma' ghi' posang terro tatemmowa, terro tapangghiyâ, terro apolonga bi' kakasèna ajunan. "Awalasna ahbabuka, ponapa dhâlem sakanca'an sabhârengngan ka'dinto ta' èangghep sè anyama kakasè sareng ajunan, Ghustè?" "Bal antum ashabi, empèyan nèka sahabat kaulâ, èngghi. Empèyan sahabat kaulâ, èngghi. Karna bân arè bân bâkto empèyan apolong malolo, anyartaè kaulâ malolo, along-polong akompol bi' kaulâ, empèyan nèka sahabat. Kèng sè èmaksod ahbabi, kakasè-kakasèna kaulâ nèka, humul ladzina yu'minuna bi wa lam yarawni, manossa sè odi' neng akhir zaman, abâ'na ta' toman tapangghi bi' kaulâ, ta' toman apolong bi' kaulâ, ta' toman acabis ka kaulâ, ta' toman ngolatè ka kaulâ, kèng imanna, atèna lowar biyasa, parcajâ bân cinta ka kaulâ, ghânèka sè kaulâ kodhu lebbi posang mangkèn ètèmbhâng ka empèyan, sahabat. Pasèra sè èmaksod ka'dinto? Kaulâ sareng ajunan orèng Islam sè bâdâ è akhir zaman, Pa'. Kaulâ sareng ajunan nèka kan ta' toman tapangghi bi' Ghustè Nabbhi. Acabis Ghustè Nabbhi ta' toman. Mon sahabat bân sarat bân arè acabis Ghustè Nabbhi. Kaulâ sareng ajunan ta' toman apolong bi' Ghustè Nabbhi. Ma' tèghâr ngolatna Ghustè Kanjeng Nabbhi. Amèmpè Ghustè Kanjeng Nabbhi, jarang-jarang abâ' nèka bisa ngolat, ya, amèmpè sareng Ghustè Nabbhi. Mèlana cèpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Karna ghânèka orèng Islam ghânèka sè bâdâ è akhir zaman nèka kakasèna kaulâ. Ujuruhum, dhinèng ghânjhârân nalèkana ngalakonè kabhâghusân." Iyâ rè, Mat, sa'at mangkèn nèka, kaulâ bi' empèyan nèka kan ngalakonè kabhâghusân. Bâdâ neng è masjid, niyat i'tikaf sakalèyan la, nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Selama abâ' berdiam dalam keadaan suci dan taqarrub niyat abâ' ka Ghustè Allah, èghânjhâr bi' Ghustè Allah nèka. Ju'-toju' enga' nèka, Pa'. Ètèmbhâng toju' neng è tabunan empèyan ngabâssaghi cebbhit sè matè ghuru, Pa'. Kan karowan toju' neng ka'anto, ollè ghânjhârân. Cèpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Ujuruhum," ghânjhârân dhâri kabhâghusânna ommat neng akhir zaman ghânèka, sèttong ghânjhârân ka sab'ina, padâ moso bi' ghânjhârânna 70 orèng. Ajunan ngalakonè sèttong kabhâghusân, nèka samè sareng ghânjhârânna 70 orèng sè ngalakonè kabhâghusân, Pa'. Sahabat nèka ghi' ta' parcajâ. "Minna au minhum, ya Rasul?" 70 ka'dinto, 70 kalangan sahabat abdhina, napa 70 minhum, dhâri kalangan orèng sè odi' neng akhir zaman ka'dinto, Ghustè? Ghustèna Nabbhi adhâbu, "La, bal minkum." Bânnè, bânnè 70 golonganna orèng ommat neng akhir zaman, bânnè. Minkum, golonganna empèyan, sahabat. Sèttong kalakowan bhâghus sè èlakonè ommat Islam nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng 70 kalakowan bhâghussa sè èlakonè bi' para sahabat. Allah, nèka sè èkoca' fadlun minallah. Kaotama'anna abâ' nèka, para rabu, para jamaah, ètakdir èdhâddhiyâghin ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi, alhamdulillah, bisa ngaollè kabhâghusân-kabhâghusân sè luar biasa rajâna. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', tatello' bhâi, dhân kaulâ ta' bânnya' nyampayaghin, bhunten. Sè nomer duwâ', kaulâ sareng ajunan sa'at samangkèn ka'dinto akan menghadapi dari hari ke hari, dari tahun ke tahun, sè anyama problematika hidup. Jhân kabingkèng nèka. Cèpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabbhi, "Saya'ti 'alaikum zamanun yakunul khaira aqallu minasy syarr." Engkau akan dapati, engkau akan jumpai suatu saat nanti keadaan di mana keadaan nanti itu mencari peluang kebaikan jauh lebih sulit daripada mencari keburukan. Orèng ngalakona kabhâghusân nèka rèpot ètèmbhâng nyarè kajhubâ'ân nèka. Mangkana du taon ghi' bhuru nèka kan bhuru mangkèn abâ' nèka mabâdâ molodhân rajâ nèka. Ri'-bâri' molan ta' ollè, adâ' ta' ollè jhâ' molodhân. Arapa? Akan mendatangi kerumunan, jaga jarak, social distancing. Nyarè kabhâghusân du taon sè ghi' bhuru rèpot, Pa'. Mon kabhâghusân. Mon sodur, Pa', ngèrèng, ngèrèng, sodur, terus, lanjut. Ta' napa, tan. Mon arèsan mano', Pa', tara bâjâ, tara bâjâ. Karna jârèya dhâggi' padâ acampo antara flu burung bi' flu corona jârèya, èlang. Kèng mon nyarè kabhâghusân, jhâ' saka'dinto, Pa'. Lha, ghulâ bi' empèyan ta' bisa adâ' remma, adhâ' èokom, yâ. Napa polè ri'-bâri' molana sudah banyak lahir produk-produk hukum, undang-undang yang tidak berpihak kepada masyarakat, tidak berpihak kepada rakyat. Ri'-bâri' molana bâdâ undang-undang nyamana Omnibus Law. Yang di antara pasal itu menyebutkan boleh selaku pemilik perusahaan pabrik memberhentikan karyawan dan buruh secara sepihak tanpa adanya uang pesangon dan jaminan hidup. Ngan ta' kènèng bângghâ ri'-bâri' molana. Yâ, mon tang ponakan, tennang la, Cong. Jârèya alako neng pabrik kulit Surabaya, jârèya. Adhi'en polè alako neng è Bogor, jârèya. Neng è perusahaan elektronik. Mon iyuna ta' jhâu, jâ', bâdâ Situbanda alako odâng, jârèya. Ta' kabâter, jâ', tennang odi' satèya, ollè gaji, ollè pendapatan. Ingat, undang-undang itu mengatakan di antaranya begitu, boleh, dan itu dijamin oleh undang-undang selaku pemilik saham perusahaan boleh memberhentikan karyawanna sè alako secara sepihak tanpa uang jaminan pesangon. Maksudnya, ta' osa gaji, paambu pon marè, Pak. Akan ada PHK, sè anyama pemberhentian kerja-kerja ghânèka secara sepihak, kèng abâ' nèka ta' bisa alabân. Alabânna bârâmma? Yang lebih parah polè mangkèn nèka bâdâ RUU pesantren, rencana rancangan undang-undang pesantren. Mangkèn pondhuk èghâbây undang-undang kèya, Pak. Pondhuk. Coba undang-undang kèya mangkèn. Pondhuk, madrasah. Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2019, di antaranya sèttong mengatakan bahwasanya pemerintah akan membentuk sebuah lembaga independen, nyamana lembaga Majelis Masyayikh, yang bertugas mengangkat, memberhentikan kiai yang tidak mempunyai kapabilitas keilmuan. Bânnya' kiai pensiun kèya ghu'-lagghu' nèka. Ambu, ambu, ambu. Anapa? Ta' noro' sertifikasi bân kiai. Adâ', coret, ta' bisa aja. Saka'dinto jhât bâdâna. Mangkana alhamdulillah. Beberapa hari yang lalu, waktu yang lalu, bhâdhân kaulâ hadir neng è Pacet nèka bersama Komisi 8 DPR RI membahas di antaranya ka'dinto, kemudian kita memberikan sèttong somasi nèka, mon bisa perjuangin pon, jhâ' sampè' gol nèka, walaupun sudah menjadi keputusan presiden. Alhamdulillah, pondhuk-pondhuk Jawa Timur sè rajâ, Sidogiri, Nurul Jadid, Sukorejo telah memberikan catatan nèka untuk menolak adanya undang-undang pesantren nèka, Pak. Sè nomor dua, di antarana pondok pesantren lembaga pendidikan boleh didirikan oleh non-muslim. Boleh. Aghâbây pondhuk ta' kodhu rèng Islam. Rèng Kristen, rèng Cina, rèng Buddha, rèng Katolik, ollè aghâbây lembaga pendidikan menggunakan nama label pondok pesantren. Anapa? Ca'èpon mereka mengatakan karena pondok pesantren itu bukan bahasa agama tertentu, bukan bahasa Arab itu. Pondok pesantren itu bahasa Sanskerta, bahasa nasional Indonesia. Dhâddhi ollè orèng luar Islam nèka abângon pendidikan menggunakan nama pondok pesantren. Mangkana 5 taon, 10 taon aghi' jhâ' takerjhât. Mon è kanto pas bâdâ lembaga pendidikan pondok pesantren mewah, megah bangunannya, guru-guruna ghâ'-ghâghâ' kabbhi. Kèng sè andi' rèng Kristen. Sampèyan ta' onèng, mondhuk dissa' bhâi, mondhuk dissa'. Pondhukan apa? Al-Iyongi, can ta' tao kèya jâ la. Pokokna jâ nyaman, sejahtera. Jâ' jârèya, mon bân masakola, ana'na è dissa' ollè jaminan bherrâs bân bulân, bân. Ollè pèssè, bân. Ollè jaminan hidup, bân. Apa aghâmana? Ta' penting, jâ'. Sè penting kualitas pendidikan. Nèka. Sè nomer tello', di antara pasal ka'dinto mengatakan bahwasanya aset-aset milik pesantren yang tidak produktif harus diambil alih oleh pemerintah. Mon masjid ka'dinto nèka andi' tana sabâ wakaf ollèna sadhâka'an, orèng asadhâka nèka kalola'aghin, Pak Kaè, nèka bâdâ kebbhun, kalola'aghin, kèng ta' produktif, ta' ètamenè, ta' èkalola, nèka bisa diambil alih. Sè nomer empa', bahaya. Para kiai, tokoh agama, dan para pendakwah dilarang di dalam menyebarkan dakwahnya yang berdampak untuk menciptakan kekeruhan di masyarakat. Harus menyesuaikan dakwah nèka. Dhâddhi, mon kaulâ pas adakwah neng è Sorbhâjâ, neng è Doli, ghuru, otabâ neng è Jakarta, nyaman Kalijodo, tempat pelacuran terbesar se-Asia nèka. Ta' ollè nèka ngoca' zina itu haram, ta' ollè. Karena itu akan menimbulkan kekisruan di masyarakat. Dhâddhi kodhu zina itu halal. Palèng enten mubah, sunnah muakkadah. Sakèrana orèng nèka, "Oh, ghâghâ'. Jhâ' kodhu nyarè kiyaè sè dâ' iyâ," kodhu, ya. Yang tidak kemudian memecah belah umat. Nèka, hadirin para rabu, para jamaah, mènangka busyra, mènangka kabar dâri baginda Rasul, engkau akan menemukan suatu kondisi yang demikian rupa di akhir zaman. Mèlana Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala pas adhâbu, "Pasèran orèng sè terro èparèngana nyaman odi'en, tennang odi'en, damai sentosa odi'en, jâgâghi duwâ' parkara," ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Nèka sèkep kaulâ sareng ajunan. Allah Subhanahu wa Ta'ala menggambarkan di dalam Al-Qur'an pada surat An-Nahl, ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Orèng manabi terro èparèngana nyaman, sekkennèn imanna. Orèng manabi terro èparèngana aman, ta' kabâtèr, ta' tako', sekkennèn imanna." Ri'-bâri' molana kan bânnya' orèng tako', kok. Ko' tako', jhât, kok. Bân marè suntik, bân. Vaksin? Enjâ', ta' ollè PKH jâ', ta' bisa jâ'. Tako' la. Duh, matè ko' marèn rè, matè ko'. Bân ta' vaksin, bân ta' sowè, bân. Enjâ', ta' bisa jâ' ngurus ghâbây SIM, bân rèpot, bân. Majâr 450 kodhu, bân. Ko' tako'. Cangkolang nyo'on sapora. Jhâ' ghâmpang afitnah, neror, ko'-nako', nganiyajâ ka orèng Islam. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Innalladzina fatanul mu'minina wal mu'minati tsumma lam yatubu falahum adzabu jahannam wa lahum adzabul hariq." Pon, jhâ' la'-nyala, jhâ' ko'-nako' mon ka orèng Islam, Pak. Orèng Islam nèka keramat, Pak. Orèng nèka manabi la'-nyala ka orèng Islam, sè ta' tarèma nèka bânnè pasèra? Ghustè Allah sè ta' tarèma nèka. Anapa ma' Ghustè Allah ta' tarèma? Sabâb ommat Islam nèka ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Ghustè Kanjeng Nabi makhluk sè palèng èkasayangè bi' Ghustè Allah. Pasèran orèng sè lebur afitnah, sè ko'-nako', yang menebar teror dâ' ka ommat Islam, "Falahum adzabu jahannam wa lahum adzabul hariq." Neng akhèrat dântè', yâ, sèksana engko' ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah. Mangkana mangkèn torè para rabu para jamaah salèng aobâ mangkèn sè ri'-bâri' molana ta' mapan. Hubunganna andi' jabatan, andi' kakowadhân, ta' manabi bâng-sombong, neng dhunnya nèka akan berakhir semuanya. Empèyan sè soghi, ta' osa wat-makawat jâ, matè marèna. Oh. Napa sè bângga'aghi? Cangkolang, kaulâ bi' empèyan nèka mangkèn nèka kan polana akompol padâ rèng ta' paraddhuna, wa. Padâ ta' pajuna. Kaulâ paju è kanto ta' polana empèyan, ngojhâ. Mon neng masyarakat laèn, abâ' ta' paju, sè rèng nèyaghin bhânta kaulâ. Yâ, bhânta malolo rajâ èko. Artèna napa? Kaulâ bi' empèyan nèka ongghun padâ ta' pajuna, Pak. Ta' paju, jâ. Ta' osa wat-makawat dâ' abâ' la. Matè marèna abâ' nèka. Sè bisa maparaddhu abâ' nèka amal kabhâghusân. Nah, amal kabhâghusân nèka para rabu para jamaah. Mangkana duwâ' syaratta. Sè partama, iman ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', pabânnya' ngalakonè amal bhâghus. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Man 'amila shalihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Pasèran orèng sè sekken imanna, mapan tèngka lakona, "falanuhyiyannahu hayatan thayyibah," odi'en pastè èjhâmin tennang. Rèng seppo lambâ' ghuru kennang-tennang odi'en, Pak. Imanna sekken, ampon. Rèng seppo nèka, jhâ' sanaosa ta' andi' napa, pagghun bân arè roko', pagghun kalobot rowa, Pak. Hi, rèya rèng seppo. Sobung 234 di Samsu, sobung kalobot, Pak. Jhâghung, wah. Ditemani dengan secangkir kopi. Kopina bânnè kopi berkelas, bukan kopi bermerek. Bânnè Arabica, bânnè Robusta, bânnè Espresso, bânnè, Pak. Sellan kellana sè anyama Sangara Lantoro bi' jhâghung, wah. Terros ngakrates jhâ' rèng seppo. Tapè kan bânnè èabâsaghin dâri nè'matta kopi. Tapè nè'matta ngarassa'aghina kopi rèng seppo ghuru sambi aroko' dâ' kertas, "Patennang, Cong, odi', Cong. Bâdâ Allah." Èkowas. Bâdâ sapa, Bah? Bâdâ Allah. Patennang. Rèng seppo lambâ' nèka kan ta' tako'. Soghi sobung program-program kesejahteraan, sobung-sobung, oh, sobung tennang odi' nèka. Anapa? Karna lambâ' ghuru-ghuru ngajhi. Ghuru-ghuru kaulâ sareng ajunan, bângaseppo kèyaè-kèyaè lambâ' nèka, manabi morok nèka ta' cem-macem matèrina nèka. Sèttong materi nèka, tauhid. Kètab nèka kènè', Pak. Sapinah, Sulam, Bidayah, ghuru. Anapa ma' penting akidah, keyakinan nèka? Orèng manabi yakin ka Allah, odi' nèka ta' ghâmpang, Pak. Yakin yang memberikan rezeki adalah Allah, odi' tennang. Yakin sè madâteng matè Allah, abâ'na tennang. Yakin sè madâteng panyakè' Allah, abâ'na tennang. Yakin sè bhâkal mabârâs jhughân Allah, abâ'na tennang. Kèng orèng manabi ta' sekken imanna, berrâ' odi' dhunnya. Tang toko seppè satèya la. Arè molaè malao' mokka', yâ. Arè bâdâ sèpat nyompet ka ko' arè. Terrang rowa, terrang la. Ser rowa ko' la. Laèn, cè' laèn nèko. Orèng mon sobung imanna, enga' nèka galau. Akhèrra bârâmma? Sompek nyarè kèya jhâlân. Dimma tokang rat-sarat sè sip, yâ, èko. Anapa? Masè amaèn lao' arè marèna, èko. Rèpot, Pa'. Ngaghungè kalowarga songkan, sakè', sakè' apa eppa'na bâ'na? Ta' tao kèya, jhâ', Lè'. Abit tang bapa' la. Mangkana, la marè la sambi ka dokter la. Sopè' ka Sorbhâjâ marè, sisi sekken la bârâs secara medis nol, tadâ' panyakè'na, sehat tang eppa' jârèya. Tapè ma' ghi' bârâ, mara. Jhâ' du malem ko' amèmpè, sapa ros dâteng malolo jhâ' ka ko' ro. Mon jhâ' bânnè jârèya sapa? Mara, pèkkèr sapa jârèya? Jhâ' can dokter bârâs, mara. Kèng jhâ' dâteng malolo jhâ'. Lamat, lamat jhâ' rowa, èko. Orèng manabi imanna sekken, ta' saka'dinto ghunten odi'. Nèka ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, imanna sekken, sè nomer duwâ' pabânnya' ngalakonè amal bhâghus. Sabâb odi' neng è dhunnya nèka ta' kodhu samè, Pa'. Pèlèyan patèngghi, kodhu samè, iyâ ta' kodhu samè, ella. Ta' osa paksa, duh, mantè kènè maksa sampèyan nèka. Tegar jhubâ' atokar bi' tatangghâna sampèyan. Garis sret, ta' bisa, jhâ'. Ta' bisa bâ'na, bâ'. Arapa? Bhidhâ pèlèyan. Iyâ. Eppa'na tegar ta' èsapa, eppa'na. Ghendheng tang eppa', ghendheng bân, Pa'. Jhâ' norang ko' sabbhânna bân, ollè kaos dhâduwâ', ko' kaos. Yah, ta' noro' bân, jhâ'. Rèng seppo ta' èsapa. Po. Kepentingan politik hanya sifatnya 5 tahun. Bupatian 5 taon, pèlèyan presiden 5 taon, legislatif 5 taon, kabbhi 25 taon. Masa èngghi bân 25 taon perpanjangan kontrak ta' nyapa sokran. Tidak harus sama. Bâdâ sè mennang, bâdâ sè kala, ghu'-lagghu'. Lakè binè la nèka, lakè binè nèka ta' samè kadhâng marembhâghâ, Pa'. Kadhâng bâdâ sè hasèl alako ollè rejhekkè, bâdâ sè gagal nyarè usaha. Ta' osa panglo Ghustè Allah. Ya Allah, ta' kalèro ajunan Ghustè. Tatangghâ abdhina ka'dinto salapon lakon morsal, ta' ron-karon, mosakkat odi', ma' èpalancar sareng ajunan. Abdhina nèka pon sportif, ampon. Jujur abdhina bisnis. Ta' toman co-ngocowan, bhunten. Mala manabi bâdâ sosok ta' èpondhus tang ghulâ, niyat sodaqoh, Ghustè. Ma' malarat abdhina, Ghustè. Ta' kalèro ajunan nèka. Allah, jhâ' dâ' iyâ. Odi' nèka jhâ' saka'dinto, Pa'. Mangkana para rabu, para jamaah, coba lan-jhâlânan nèng Al-Qur'an bâdâ surat Ar-Ra'du ayat keempat nèka. Ta' osa mokka' Qur'an, ta' kèra sempat kèya sampèyan nèka. Dalam Al-Qur'an surat Ar-Ra'du ayat 4, Allah jelaskan bahwasanya penciptaan Allah makhluk nèng è bhumè nèka jhâ' ta' samè, Pa'. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد، يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, ayat rèya khusus sè akalla bârâs. Sè ta' na'-na' mingkir, ta' nyambhung, jâ'. Allah pon adhâbu, "Inna fi dzalika laayatin liqaumin ya'qilun." Ètotop kalabân ayat nèka, "Inna fi dzalika laayatin liqaumin ya'qilun." Sè na'-na', sè andi' pèkkèran bârâs, sè sehat, mampu memahami sinyal-sinyal ilahi. Sè ta' nogghâ akalla mingkir, ta' nyambhung, ta' bisa, jâ'. Ca'èpon dhâbuna Ghustè Allah, "Wa fil ardi qita'un mutajawirat." Dan di dalam penciptaan di muka bumi ini memang Allah ciptakan bersanding-sandingan. Bâdâ dataran tinggi, ada dataran rendah, ada lautan, ada daratan, bâdâ sè soghi, bâdâ sè malarat, bâdâ sè songkan, bâdâ sè bârâ'. Ta' osa panglo. Biyasa, ghâbây dâ' rèng ko' rè biyasa, la. Bânnè pamalarat, èngghi, Ghustè. Biyasa. Bânnè ghun mara' bâ'na tongghâlla. Wah, larat kabbhi. Alhamdulillah, bânnya' bhâreng engko' rat-malarat rè, ko'. Bânnè pasoghiyâ? Èngghi, Ghustè. Ta' osa wat-makawat, biyasa ghubâ-ghubâ dâ' iyâ. Bânnè ghumra' bân sè pasoghi. Wah, soghi kabbhi, wa. Èngghi, Ghustè. Berarti bânnè abâ' sè spesial. Bânnè, bânnya' tongghâl, wa. Soghi kabbhi. Èngghi, Ghustè. Nèka, Pak. Wa jannatum min a'nabin wa zar'un. Dan Allah juga ciptakan kebun-kebunan yang ada di muka bumi ini. Bâdâ sè namen padi, bâdâ sè namen jhâghung. Rejekkèna ta' samè, Pak. Engko' kala malolo mon padi ko'. Tè', coba nyongnga' bhâi. Bân masih ontong malolo mon jhâghung ka'rèya. Mangkana jhâ' pon dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ. Kè Zuhri Zaini Tanjung nèka dhâng akandhâ, orèng ontong nèka ta' kennèng tèro, ra. Orèng palang ta' kennèng lang-lang. Al-fujur la yudir. Orèng pojhur ta' kennèng ditiru. Wal falangu, orèng falang, la yulanglang, ta' kennèng lang-lang. Labu-labu, Pak. Kadhâng abâ' kan nga' nèka, Pak. Nèka. Arè masih nyaman, ajjhir rejekkè, cabbhin mennang malolo. Coba, coba jhâjhâl, jhâjhâl, engko' nyoba ghi' cabbhin. Bâ, ta' ghun namen, ghun ngampar bulsa la malem ghemmet èlang, ya Allah. Arè ghi' ta' ngantha la èlang lè. Iyâ, jhât rejekkè ta' padâ. Bâdâ sè rejekkèna ngangghuy ghânèka. Bâdâ rejekkèna neng è kantor, bâdâ rejekkèna ta' la biyasa, jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah. Wa jannatum min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanu wa ghaira sinwan. Dan ada kalanya pohon kurma yang bercabang dua, ada kalanya pohon kurma yang tunggal cabangnya. Bhungkana korma sè acangka duwâ', jârèya biyasa, jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah. Biyasa engko' ghâbây dâ' iyâ jârèya. Mala bhâdhân kaulâ nalèka neng è Mesir nèka, entar ka compo'na kanca neng Abu Hammad, nèka tatello' cangkana, Pak. Bhungkana korma nèka. Sèttong bhungka korma, acangka sèttong, duwâ', tatello'. Biyasa dâ' iyâ rèya, jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah. Ta' osa ghâ'-maghâghâ', wat-maghâwat. Mangkana orèng Arab nèka manabi ngolatè bâdâ bhungkana korma acangka nèka, bibir lèsanna nèka ta' bu-ambu sè maos tasbih nèka. Subhanallah, Masya Allah, Tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Arèya mon rèng Arab. Anapa ma' nga' nèka mè' nyebbhut? Coba, syuf ya walad, syuf ya walad. Azra'u marrah, summa yanbu thalatha marrat fis sanah. Coba bayangaghi, biyasana engko' sataon ollè sapanènan, kèng mon bhungka sèttong nga' rèya, parabâtanna ghun pèra' sèttong, kèng pas abuwâ tello po'on, kan enga' sè 3 taon abâ' rèya. Masya Allah, can rèng Arab, Pak. Ghâghâ, iyâ, mon rèng Arab. Mon è kanto kan sè bhungkana korma. Kèng mon bhungkana nyèyor acangka, panjhennengngan manabi lan-jhâlânan neng è Tanggarang bâdâ pom bensin, dâ' dâjâ pom bensin. Neng è bârâ' jhâlân bâdâ masjid nyaman, Masjid Az-Zahabi. Kaulâ andi' pangajiân rutin ka sana. Para' pon takmir masjid, kisru bi' masyarakat. Bab masalah, bab capo' sè anyama dhâdhuwâ' cangka. Arèya keramat rè, Ji, keramat rèya. Jhâ' jhuwâl bân-sombân, larang rèya, larang, larang èko. Arèya mon lèntènna kala' sèttong, sabâ' ka songkon binè duwâ' bân, wah. Arèya keramat rèya. Lè manossa nèka kan pon bânnè kasambu', bânnè heran, bânnè ta'ajjub dâ' ka sè nyèpta'aghi bhungkana nyèyor acangka, fokus dâ' ka cangkana ghâruwa. Mangkana kan èpaènga' bi' Ghustè Allah, arèya ghun pèra' sè andi' akal bârâs, sè ta' bârâs mèngkir, ta' bisa jâ. Ta' bisa jâ. Mastèn kan ta'ajjub nèka ka sè aghâbây, "Ya Allah, ma' mampu ajunan Ghustè." Semakin semma' abâ' ka Ghustè Allah, semakin yakin abâ' ka Ghustè Allah nèka. Kèng karna ta' mampu pèkkèran, ghi' pagghun fokus ka nèka. Bâdâ perrèng pas acangka tatello', larang rè, 2 miliar, 2 miliar rè. Apa? Arè perrèng, perrèng cangka duwâ' nè. Iyâ. Ghuru sè maksod. Padahal jhâ' pon dhâbuna Ghustè Allah, jârèya la biyasa engko' aghâbây bhungkana korma acangka duwâ'. Sinwanun wa ghaira sinwanin, tapè bâdâ kalana cipta'anna Allah sè lebbi hebat, lebbi dahsyat polè. Napa ka'dinto, Ghustè? Yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Sè lebbi hebat polè, sanya'-bânnya'an tanaman sè bâdâ è bhumè èaèngè kalabân sèttong jennissa aèng ojhân. Anapa rassa bârnana ma' bhidhâ-bhidhâ? Ojhân sèttong, rassana laèn. Bhâko, bhâko tamanan, ta' padâ bhâko. Iyâ, kocco' bi' orèng. Tamanan rè, tamanan. Yâ, laèn. Apek bâu, ta' bisa. Iyâ. Padahal padâ. Ojhânna padâ, tanana padâ, rassana bisa laèn. Allah. Mastèna ghânèka. Bânnè pas nyarè, "Dhukonna sapa bân ma' bisa nyaman bhâko rè, Pak?" Jhât bâk rennya rè sè ghun èko. Bânnè. Yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ala ba'din fil ukul. Kèng rassa nèka bi' Ghustè Allah pas èpalaèn, èpalaèn. Inna fi dzalika laayatin liqaumin ya'qilun. Sesungguhnya ayat-ayat penciptaan Allah yang Kami sebutkan tadi hanya bisa mampu diterima bagi orang yang mempunyai akal sehat. Mereka tidak akan fokus ta'ajub kepada makhluk yang Aku ciptakan, namun akan kembali semuanya untuk mengagungkan dan menambah keyakinan pada-Ku, Zat yang menciptakan. Allah, nèka para rabu, para jamaah. Duwâ' manabi terro èparèngana katennangan odi'. Sè partama, sekkennèn iman ka Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', pamapan satarètanan. Ngèrèng kaulâ sareng ajunan ciptakan dhisa masyarakat ka'dinto nèka dhâbuwân nèka untuk menghadapi perbedaan, bukan cuman sè anyama pèlèyan patèngghi sampè' ka bingkèng, jangan kemudian ada yang namanya sampè' ta' nyapana sokèr, sampè' dhâddhi jhubâ'ân hubungan atarètan atatangghâ. Ampon. Anapa? Sebelum Ghustè Kanjeng Nabi wafat, sèdhâ, Ghustè Kanjeng Nabi ampon ta' bisa ngimamin entar ka masjid, Ghustè Kanjeng Nabi makon sahabat Abu Bakar, "Mur Abu Bakrin ayya umman nas." Abu Bakar soro ngimamin bhâlâ, ko' ta' mampu jhâ' ngimamin. Fa amma Abu Bakrin an-nasa, sahabat Abu Bakar pas ngimamin manossa nèka, masyarakat bâdâ è kottha Madinah, fatabassaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, baginda Rasul tersenyum melihat umatnya rapi, rapet dalam salat, ta' toman bâdâ sè perselisihan, abu'-rebbu' nèng adâ' ponapa. Ghustè Kanjeng Nabi kemudian menjadi kebanggaan. Itu yang seharusnya kita bawa setiap event-event, setiap tahun abâ' nèka nalèkana mengaku cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, tunjukkan abâ' nèka sobung perselisihan, pegghellâ atè, ta' sennengnga atè dâ' ka orèng-orèng sè kita cintai. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.